Kota Palopo merayakan hari jadi yang ke-21 tahun dengan mendatangkan artis papan atas ibu kota, Reza Artamevia. Acara tersebut berpusat di lapangan Laga Ligo Kota Palopo pada Minggu malam, tepatnya 2 Juli 2023. Meski gerimis, tetap tak menyurutkan semangat ratusan warga Kota Palopo untuk menyaksikan penampilan Reza Artamevia. Suara riuh yang penuh kegembiraan menggema sepanjang malam ketika sang bintang muncul di atas panggung. Penampilan sang diva sukses membius penonton dengan vokal yang memukau dan gerakan panggung yang energik. Reza membawakan beberapa lagu hitsnya. Salah satunya merupakan lagu andalan bertajuk Satu Yang Tak Bisa Lepas. Suara-sorak yang tak terbendung memenuhi udara setiap kali Reza menyanyikan bait-bait lagunya dengan penuh emosi. Malam resepsi yang dimeriahkan oleh Reza Artamevia menjadi momen bersejarah yang akan dikenang dalam sejarah kota ini. Turut hadir dalam acara unsur Forkovinda, Satuan Perangkat Daerah dan tentunya masyarakat Kota Palopo. Putra Alif Syah mengabarkan untuk Koran Seruya, Seruya TV.